Nyob zoo, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no no ces kuv tus me ntxhais wb yuav los noj cov qhob noom kheeb ntawm no. Yog leej twg los pom wb lawm kuj pab kom like, kom tiv tam thiab pab kom share rau wb thiab nawb, los peb noj qhob noom ua ke os, ua tsaug. Hi, nyob zoo. Hnub no nej los nrog me Ab Das thiab me Ab Das me noj dab tsi? Noj qhob noom kheeb na. Yog li ntawd hnub no wb noj cov qhob noom kheeb uas qab tshaj plaws li. Nej los nrog wb noj na, ok, kuv mam li muab hais lus tso mas. Nej los nrog wb noj no mas. Ces koj noj dab tsi? Koj tus me ntxhais noj dab tsi? Koj noj cov no los? Ok. Ces nej los nrog wb noj qhob noom na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces nej los nrog me noob das wb noj qhob noom. Wow, qhov no ntxim qab tshaj plaws li os. Wow, lawv ua tsis qab zib li, lawv ua qab zib me me tsuag mus mias xwb. Tab tom qab qab ntag. Tsav kho tom ntej no thiaj pom kuv tus me ntxhais. A luais na, kho me sab so. A luais os. Nej los nrog wb noj na, wb noj qhob noom kheeb qab qab na. Hom npai tawv qab tiag tiag li. Hom duab lub no mas tsis qab zib, lub no na, lub no mas tsuag tsuag qab zib mlias mliag mlias mliag xwb. Oh my god! Poob lawm. Xav noj qhov no los? Ub, qab tiag tiag li. Nej los nrog wb noj na, qab tshaj plaws li os. Lawv cov qhob noom kheeb no lawv ua tsis qab zib li na, lawv ua tsuag tsuag qab zib mlias mliag mlias mliag. Sab lub no ib qho yam kuv tus ntxhais hais soj. Qab tiag tiag li. Qab tiag tiag li. Ub, qab tiag tiag li. Tab sis noj qhov no seb qab tshaj plaws thiab tiag. Xav noj qhov no ces sib pauv, sib pauv. Wow, qab tiag tiag li. Cov no los tsis qab zib li thiab, tib co tsuag tsuag xwb tsis qab zib li. Qab tiag tiag li lawm. Wow. Qab tiag tiag li os. Ub, ntxim qab tshaj li puas yog? Ub, ub, zoo nkauj tiag tiag, qab tiag tiag li. Ub, noob tiag tiag li os cov qhob noom no na. Puas qab? Ub, qab tiag tiag li. Ub, ub. Ntim kom tag, ntim kom tag, ntim kom tag rau qhov ncauj. Qab tiag tiag li puas yog? Qab tiag tiag, qab tshaj plaws li lawm. Noj kiag. Cov no yog lawv xuas npais taws ua na. Npais taws. Ntxim qab tiag tiag li lawm. Lub pas tau los qab, lub no los qab, lub no yog npais tawm, lub no mas tsw tsw qab tas zog no, lub ntsuab ntsuab no na. Qab tiag tiag li. Ntaus kiag noj kiag qhov ko ntag na. Wow, qab tiag li. Ntsa kom puv nkaus lub qhov ncauj ntag na. Qab tshaj plaws li na. Qab tiag tiag li los nub tshaj plaws li. Tas no no. Ntau ntau no tsis tag li. Tsis noj no, noj qhov twg? Hom no. Qhov ko hom sav tiag sav tau kuv tus ntxhais hais ntawd na. Koj tsis noj? Qab tiag tiag li. Noj li no lawm xwb na. Nyob zoo nej na. Wb noj ntau dhau heev lawm, yuav muab cia tso, mas noj.